So on my way to Grozny, which is in Czech Republic, where is a Zen center. Keliaudamas į Vražną Čekijos Respublikoje, kur yra Zen centras. I was driving and had 3 hours drive in front of me. 3 valandas vairavau. And during the time I heard music. And music is always quite interesting because some music has some interesting texts. Klausiausi muzikos, o muzika visada įdomi, nes yra įdomių tekstų. Since you're driving alone, you can do what you like, so you can repeat one song forever for 2 hours. Kai vairuoji vienas, tu gali vieną ir tą pačią dainą 2 valandas pakartojant klausytis. And 2 already know this story. Ir 2 jau žino tą istoriją, bet nesvarbu. And there were 2, the song was from Mono Incorporated dark metal band. Ta daina buvo Mono Incorporated juodojo metalo grupės. And I read afterwards what this is song text compared to what I've understood. Vėliau pasižiūrėjau, ką iš tikrųjų dainavo, lyginant su tuo, ką aš supratau, ką jie dainuoja. So the song was with many questions. Ir dainoje buvo daug klausimų. 2 questions I remembered quite vividly. 2 klausimus pamenu gana aiškiai. The first one was, this was what I remembered. What would you dream if everything turns grey? Turns grey? Turns grey. Jo, ką tu sapnuotum, jeigu viskas taptų pilka? So now I'm here in Lithuania, many shining faces, grey hairs also. Ir aš matau čia pilkų, taip pat plaukų. Tai pirmasis klausimas, kurį aš išgirdau dainoje. So from the last Dhamma talk, some memories appeared as well. Nuo praėjusios Dharmos kalbos mane aplankė keletas prisiminimų. Like orchestra, somebody gives just an input and then you have the melody ongoing. Kaip orkestre kažkas pradeda groti ir kiti tęsia. One part of this is how I attained the first time Satori. Vienas iš prisiminimų, kaip aš pirmą sykį patyriau Satori. When I started reading books was quite common. No TikTok, no Instagram, no Facebook. Kai aš pradėjau praktikuoti, buvo įprasta skaityti knygas. TikTokas, Facebookas nebuvo tokie populiarūs. Quite common was the 3 pillars of Zen from Kaplo. Populiaru buvo 3 Zen ramščiai, Filipo Kaplo Roši knyga. And he stressed very much this idea of Kensho and Satori. Ir jis labai pabrėžė tas mintis Kensho ir Satori. So I was quite impressed. I read it and got some kind of idea. Man paliko įspūdį, skaičiau ir kažkokią mintį pasigavau. So at that time I was thinking about going to Japan for some Zen retreat. Svarsčiau vykti į Japoniją, dalyvauti kokiam atsiskyrime. Therefore I thought, perhaps a little bit of Japanese would be good to know. Galvojau, gal reikia truputį japoniškai pramokti. So where to learn? Well, since I'm in Vienna, I went to the university. Kadangi aš buvau Vienoje, nuėjau į universitetą. So there you can learn Japanese. Ten gali išmokti japoniškai. So there is Japanese, 1 lecture and 1 exercise. So it's split. Paskaita ir pratybų atskiri užsiėmimai ten buvo. And in the exercise group, many people are going, and then one lecture is coming. Į pratybų grupės daug žmonių vaikščiojo, lankėsi ten ir taip pat artėjo paskaita. And I have had the idea, she comes in and then she will make the conversation like, hello, I am, and then you translate it, sentence by sentence. Turėjau idėją, kad atėjusi dėstytoja pasakys, labas, aš kažką reikės išversti. So she came in and started non-stop talking Japanese. Ir staiga atėjusi, ta dėstytoja pradėjo kažką be paliovos kalbėti japoniškai.
And I was sitting there like, huh, what's happening? Sėdėjau, galvojau, ką? And my other fellow students, yes, understood. O kiti mano moksladraugiai linksėjo galvomis, sakydami, jo, suprantam. I later figured out that they already repeated the first semester, so. Aš vėliau supratau, kad jie kartojo tą semestrą. And during the course, I learned a little bit Japanese. Aš truputį pramokau japoniškai tuose kursuose. And then there was one specific exercise, which was to say, the cup, this is my cup and that's your cup. Ten buvo vienas toks geras pratimas, pasakyti, čia yra mano puodelis, o šitas yra tavo puodelis. So first we did exercise with the partner. Mes pasipraktikuojam su partneriu. And then the lecturer came around to test, to check. Ir tada lektorė eidavo patikrinti, kaip čia mes išmokome. So she asked me, where is the green cup? Ir mes paklausėm, kur yra žalias puodelis. This green cup is there, that green cup is here. Aš atsakiau, šis žalias puodelis čia, o kitas žalias puodelis čia. And she replied, Satori! Ir jis sakė, Satori. And I thought, what? O ką? I attained Satori? Pasiekau Satori. And I later understood, yeah, Satori means just, oh, you attained it, yeah, you understand it, correct. Satori tai reiškia tiesiog, tu supratai. So the cup is green, the floor is brown. Nu tai, puodelis žalias, grindys yra rudos. So not going to Japan wasn't at that time more in focus. Jo, tai nereikėjo vykti. Already attained Satori. The interesting part of this was that it's just one person who confirms it. Pavojinga dalis buvo ta, kad tik tai vienas žmogus patvirtina. And for me it was at that time just a female lecturer and she confirmed, oh, you have Satori. Man tai buvo tiesiog dėstytoja, kuri tą patvirtino. So that's my first. Tai čia mano pirmasis nušvitimas. Kensho. Tell me about Kensho. Čia apie Satori, dabar bus apie Kensho. The other two stories short. At the time I started, I traveled quite a lot to Slovakia, which is on the border to Austria. Pradėjau praktikuoti, dažnai keliaudavau į Slovakiją, kuri netoli nuo Austrijos. And there were also coming teachers from abroad, especially from America. Ten dažnai lankėsi mokytojai iš užsienio, taip pat iš Amerikos. And one female teacher, Jane McLaughlin, what's her name? Viena mokytoja, Jane McLaughlin, She is now Zen meistro. She told once at the Zen retreat an interesting story about her first interview with the Sansenin. Sykinai dalinosi istoriją apie savo pirmą interviu su Zen meistro Sungsanu, the Sansenin. So she went into the interview room and he asked her, why are you coming? Jis nuėjo interviu ir jis paklausė, kodėl tu atėjai? And she started to explain whatever reason. Ir pradėjo aiškinti, kodėl čia atėjo. And he interrupted, no. Ne, jis nutraukė, sako, ne apie tai. You ask me. Tu paklausk manęs. So, why are you coming? Ir sako, kol tu čia atėjai? Oh, for you. O, dėl tavęs? So that was it. Tai buvo tai. Then she continued her story. So next day she came again to the interview. Ir kitą dieną vėl atėjo į interviu. And Zen master was asking her again, why are you coming? Ir vėl mokytas paklausė, kodėl tu atėjai? And while she was talking, she said, well, maybe for you. Ir jinai atsakė, gal... So she responded. Yeah, she. Jinai atsakė, galbūt dėl tavęs? And the Sansenin ran, oh, wonderful! Ir tai Sungsanas pasakė, o, nuostabu. So, this story in mind, I have always this, why are you doing something for you? Oh yeah, there's somebody who wants some work. Aš tą istoriją visai prisimenu, kai... So, why do
No, forget it. The other story, so that's one fundamental with this for you. So some kind of bodhisattva action, not for me, it's for somebody else. Tiesiog taip aiškina tas dėl tavęs bodhisattvos veiksmo esmę man šitą istoriją. Several years later, in Vienna, we have some kind of special celebrity. I don't know how to say. Some famous person. Dar po kelių metų Vienoje mes turėjome besilankančią His name is Richard Lugner, įžymybę. And he's just locally famous because he constructed many buildings. Jis prisidėjo prie daugelio pastatų. But most of the time he tries to get into the press. Bet jis labai stengiasi, vaikosi viešumo. Nowadays we're inviting some celebrities from abroad for open bar, which is broadcasted throughout the world. So you invited him to Vienna? No, nothing to do with Zen. Nothing to do with Zen. Okay. He's just a Viennese. Jo, tai jisai garsus Vienos miestelėnas toks. And he has also some kind of shopping mall in the middle, not really in the middle, but within Vienna's city. Aš kaip suprantu, jis prisidėjo prie statybos prekybos centro Vienoje. And he tries to attract people to this shopping center. Ir jis bando pritraukti žmonės ten. With some special events. Įvairiais įvykiais. And he has a stage on it, and then people are coming, and he tries to promote it with television or radio or whatever. Jis ten turi sceną ir nuo tos scenos transliuojama per radiją, per televiziją, tokia, žodžiu, sukurta atrakcija. And I remember at that time there was an interview with invited guest, which attracted my listening, kuris patraukė mano dėmesį. Curiosity. And this person, female, she died 2000, so it must be something like 1998 or something like this, when I've heard the story. I'm a little bit confused. No, Ta moteris mirė 2000-aisiais, reiškia, ta istorija 98-ais maždaug įvyko. Ačiū. Why she was invited? Because people try to get famous for whatever kind of reasons. Kodėl ją pakvietė? Žmonės stengdavosi dėl įvairių priežasčių išgarsėti. For her it was the reason to get into the Guinness Book of Records at that time. Dingstis patekti tuo metu į Guinness rekordų. And with what she tried, or what, I don't know if she succeeded. Nežinau, ar jai pavyko tai padaryti. Was to try to get the biggest breast one could ever have. Jinai norėjo turėti didžiausias įmanomai krūtis. So 140 centimeters or something like this, she tried to expect. 140 centimetrų apimties. So the person, the journalist, was interviewing her. Ir žurnalistas ėmė šios interviu. So, and he asked her, so how are you doing? Ir jis paklausė, kaip laikotės? Well, I'm quite fine. I'm signing cards. Signing cards. Yeah, signing cards. Jis rašinėjo atvirukus, sako, labai gerai, viskas. Yeah, so how do you feel about this? How is it? O kaip, sako, jautiesi dėl to? I don't remember her words quite well, but I know my words. Aš nepamenu, kaip tiksliai nepasakė, bet mano žodžiais... My words would be, oh, I do bodhisattva action. Ir net sakė kažką tokio, aš darau bodhisattvos veiksmą. I don't do it for myself, I do it all for others. Aš nedarau tai dėl savęs, darau tai dėl kitų. And this attracted my listening. Ir tai patraukė mano dėmesį. Because then I thought, how? Aš pagalvojau, kaip? So the journalist asked her, so how do you do this? How do you do this kind of bodhisattva action? Ir žurnalistas turiu tęsinti, o kaip jūs atliekate tą bodhisattvos veiksmą?
Well, you know, I sit on the stage Ir jis sako, sėdžiu ant scenos and sign cards. ir pasirašinėju atvirukus. People come out of the stage Žmonės ateina and ask for an autogram. ir paprašo autografo. So I'll ask, so the journalist asks, so man or woman? O tu vyrai ar moteris? Well, most of the time man. Daugiausiai sako vyrai ateina. So they come up and say, okay, so hi, how are you? What's your name? Jie ateina ir sako, labas, kaip, kuo tu vardu? So let's say, yeah, my name is Bob. Nu, sako, mano vardas Bobas. Okay, so Bob, I write a card, and what shall I write for you? Gerai, sako, Bobai, aš tau pasirašysiu atviruką ir ką tau parašyti? No, this card is not for me. Jis sako, tas Bobas, ne, čia ne man tas atvirukas. This card is for my friend Dave. Čia sako, mano draugui Deivui. Mano draugui Deivui. So people come always and sign it for somebody else, not for themselves. Ir sako, žmonės dažniausiai ateina gauti tuos parašus ne savo, bet kitiem. So it's not actually for themselves, it's for somebody else. Tai nesavanaudiška, tai kitiems skirta veikla. And I thought, yeah, I think she's selling horse shit. Balvoja mano šūdą. But then the reporter went silent, so no more questions. Bet daugiau nebuvo klausimų. So for me it was a long time some kind of interesting idea. Okay, the Zanzanin said, for you, I'm doing this for you. Man tiesiog įdomu, Desansanimas sakė, darau tai dėl tavęs. This woman also says, for you. Ir ta moteris sako, tai dėl tavęs. Same or different? Ar tas pats ar skirtingai? So this is the one. But as in a good Zen story, Kaip Zen istorijos there's stilius. always the last question. Svarbiausia yra paskutinis klausimas. So what would you do if you would be the reporter? Ką tu darytum, jeigu tu būtum ten reporteris? So last time, I think it was you with the trust. Somebody asked if you need to have trust in the other person. Kažkas čia aiškino, kad reikia pasitikėti kitais žmonėmis. So if you would be a reporter, you can trust her. Yes, fine. Jo, nu jeigu tu būtum reporteris, tu Or turėtum don't pasitikėti trust ją. her. Arba nepasitikėti, ką jinai išneka. But anyway, what would you do? Bet ką tu padarytum? Trusting or not trusting? Pasitikėtum ar nepasitikėtum? So yeah. So to conclude my Dharma talk, Užbaigiant mano Dharmos kalbą, while driving the second question with listening was, antrasis klausimas iš to juodojo metalo grupės dainos teksto buvo, what would you ask if I have all the answers? Buvo toks, ko tu paklaustumai manęs, jeigu aš žinočiau visus atsakymus? So you are now the journalist, Tai dabar tu esi žurnalistas. and here is somebody who can give you some answers. Dabar jūs esi žurnalistai, o čia yra kažkas, kas gali pateikti visus atsakymus. So what would you ask? Tai ką jūs paklaustumai? Ką jūs paklaustumai? Thank you. Ačiū. Okay, so he created the role for me. So Sukūrė man vaidmenį. what can I do? You know, jump out of the window is too high, I think. So I'm in the trap. So please relieve me. Aš spąstuose, prašau. Thank you for great Dharma talk. I expected this. I expected this great, To ir tikėjausi. nice joy. No, but smagu. I like very much the story about Satori. I like the story about Satori. Man tikrai istorija. So, which means the Satori is not so far away. Yeah? Tas reiškia, kad Satori nėra. Yeah, it reminds me the simple teaching of the Master Joji. You know? Man primena paprastą Whatever- žodžių mokymą. Whatever question asked was posed to him, he answered only, "Oh, go drink tea." Ko jo beklaustų, jis vis atsakydavo, eik Satori, gerti go arbatos. drink tea. Nirvana, Satori, go drink tea. Eik gerti arbatos. Nirvana, eik gerti Yeah. arbatos. How can you help all beings? Kaip gali padėti visoms būtybėms? Go drink tea. Eik gerti arbatos. But also Yeah. invite them to tea. Bet taip pat ir pakviestas gerti arbatos. So it will be complete. Kad tai Okay. būtų tobula. So thank you for sharing tea. with Labai you. ačiū. This space, practicing space with you.
So maybe you have some questions, you know. Galbūt turite klausimų. You be in a hurry up, because Paskubėkit. we have not so much time, because I have Neturim interview daug today. laiko, nes išklausykite. I have one short question. Leo said that you know all the answers. Do you know all the answers? Leo sakė, kad jūs žinote visus atsakymus. Ar jūs žinote visus atsakymus? I don't know, Aš nežinau. unless I hear the question. Kol neišgirstu klausimą. So, check. Išbandyk. So somebody can check. No question, no answer. Yeah. Nėra But it was klausimų, question. nėra Do you know atsakymų. all the answers? Bet you know That's klausimas the buvo, question. klausimas buvo vis dėlto, Alvydas neatlyžta, ar jūs žinote visus Do I know all atsakymus? answers? Ar aš Yeah, žinau like visus Leo atsakymus? said in the songs. Yes, What would you yes. ask to somebody who knows all the answers? Jo, Yes. So question, do you know all the Okay. answers? citavo Of dainą, kad course. If you know all questions, I will know all answers. Čia atsakė, jei žinotų visus klausimus, aš žinočiau visus atsakymus. Yeah. I don't know all the questions. So. Aš nežinau visų klausimų, sako Alvydas. Atsidūsta. No question, wow. Nėra klausimų. But, you know, that's only Alvidas, you know. Maybe all of you have some questions, so I'm still in danger. I know. I can see. Can I build on this? And Galiu pratęsti. what question you would like to get if you knew all answers? O mano klausimas yra, o kokį norėtum klausimą išgirsti, jeigu žinotum visus atsakymus? What question? What question would you like to hear if you To knew hear. all answers? Okay. Yeah, that's a good question. Geras klausimas. Ask me how is my day today. O paklausk, kaip mano diena. How's your day? Hmm? How's your day? Kaip Fine. jūsų diena? More questions? So goes well. More questions. So far easy questions. Lengvi klausimai, labai džiaugiuosi, kad išsisuko. A tricky question. Yes, How yes, was Klaus. your day yesterday? O kitas klausimas, o kaip vakar diena jūsų? I forgot, fortunately. Aš pamiršau. More questions? You know, short memory is really a good thing, okay? Trumpa atmintis yra gerai. We are too much attached to yesterday, okay? Mes per daug prisirišę prie So vakar. we are not attached to yesterday and to the day before yesterday and so on, okay, our life becomes easier, okay, much Jeigu easier. nebūsim prisirišę prie vakar, So we dienos can užvakar, really gyvenimas enjoy bus and taste lengvesnis. the taste, feel the taste of the tea. Galėsim daugiau mėgautis If two memories in our minds, we completely lose our present, our satori. Turim per daug prisiminimų, prarandam savo So savorį. too much, you know, traveling in time and Per space, daug keliaujam No. laike ir erdvėje. you are nowhere, Tu okay? esi, kažin, bet nežinau, Yeah. Which means you are lost. reiškia, tu esi pasimetęs. Okay. But yesterday, I remember. Bet vakar prisiminiau. We had great walk and conversation in the evening. Mes turėjom puikų pasivaikščiojimą ir pokalbį vakare. You don't remember. I don't You know, that's the sangha, okay? If I forget something Nu, va, tokia ir yra sangos important, prasme. Jeigu so kažkas sangha svarbaus will remind you. užmirštu, man Okay. sanga Sometimes me padės too, prisiminti. sometimes you me. Kartais jūs man, kartais aš jums. Yes? What books would you recommend for the practice of Zen? To read, Kokias knygas or rekomenduoju? maybe TikTok? Zen pratybom, ar galbūt TikToką? What book? What books? Yeah. Kokias knygas? So, you know, for practice I recommend, you know, sitting in meditation. Praktikoje aš rekomenduočiau tiesiog sėdėti meditacijai.
Okay? So, you know, reading books is like, you know, if you are hungry, you skaitymas yra tas pats, kas you can read the cooking book. Gali Okay? skaityti Oh, this is nice. virimo It's nice recipe, you know, it sounds good. Yum yum. I'm already full. Yeah. So the retreat would be much cheaper. Yeah. Everybody gets a receipt. Yeah. We just borrow some cooking books from library. keletą knygų iš bibliotekos apie So, virimo ir skaitytume. You know, lunchtime. Chum chum chum. Pietus. Atsiverti knygą ir Cooking book sutra. Okay, for today. Lasagna sutra. Miso sutra. Great. Yeah, of course. Laura. Sorry. Laughing. Taip, atsiprašau, kad čia juokauju, taip. You know, as a student of Zen Master Sung San, I would also, of course, recommend the books Zen meistro Sung Sano mokinys, aš given us by him. Jo knygas. Because, you know, of course, I can recommend, you know, many other sources which inspired me. Galiu daug kitų šaltinių rekomenduoti, kurie mane įkvėpė. You know, for example, we have a great guy in Poland, which is our abbot, who translated all Mes turime the Tang dynasty teaching, you know, the Master Huang Po, išveršė visą Joju, Tang dinastijos Zen meistrų tekstų Yunmen, variadą. you know, Visus juos iš also mini to. Bodhidharma and so on. You know, if you like reading, okay, Jeigu so patinka skaitimas, you can study them. galima But studijuoti. our training is based mostly on Zen Master Sung San teaching. Tačiau mūsų pratybos daugiausia paremtos Zen meistro Sung Sano mokymu. So in interview room and during Dharma talks and in all our practicing career, Visose you will pratybų hear his erdvėse teaching. tu gali surasti būtent jo It's not mokymą. his teaching, his style of teaching. Tai ne Okay, tik jo mokymas, čia every jo teacher- stiliaus Yeah, so mokymas. every teacher should have their own style. Kiekvienas mokytojas turi It's turėti inevitable. savo stilių. Okay. But all this is based on the tradition he established. Bet visi tai grįsta So- tradicija, kurią jis pradėjo. So I think that first of all you should get to know about this style. Tai pirmą reikėtų suprasti apie šį stilių. If you understand this style, Jeigu supranti so šį stilių, your practice will be much more clear. tavo pratybos bus aiškesnės. And also studying other sources, you know, Ir tada galima will be studijuoti much kitus easier šaltinius. and more effective. Jos bus lengviau ir efektyviau. Personally, I love very much Six Patriarch Sutra, Pavyzdžiui, man labai patinka šeštojo patriarcho sutra, which is the basis of, I would say, contemporary Zen. kuri yra, sakyčiau, šiuolaikinio Zen pamatas. So contemporary Zen means 2000 years ago. Na, šiuolaikinis yra 2000 metų. Not yeah. Yeah, 600. Of course, not 2000, 1500. Yeah, Tiksliau, so- 1500 metų. Also, so we have very good translation. You know, I was fan of this Six Patriarch Sutra for many years. So I studied Labai geras different vertimas. translations. Aš kadangi esu gerbėjas tos sutros, aš tyrinėjau įvairius vertimus. And the translation of Zen Master Dekwang and Zen Master Dekwan from Hong Kong, because they Zen collaborate meistro together. Dekwango ir Zen meistro Dekuvano iš Hongkongo bendradarbiavimo vaisius yra labai geras vertimas. Is the best and most clear I've ever Tai seen. yra geriausias ir aiškiausias Really? vertimas. Tikrai labai rekomenduoju. Yeah. We have in Zen Center. You have Mes this- turime this- Zen centre, yeah, sako yeah. Elvis tą knygą. So it's really, he translates all, he teaches all these things which are important. Ir To have ten mokoma visų dalykų, kurie yra svarbus. clear view
Tam, kad Okay, turėtume right aiškų view vaizdinį, teisingą for vaizdinį. Zen students. Zen mokiniams. Because if you start, of course I'm joking about, that studying books is not necessary. Žinoma, Attachment to book Aš is not necessary. juokauju, kad It's harmful nebūtina for knygų your skaityti. practice. Iš tikrųjų, prisirišimas prie knygų labiau kenkia. Okay, when you only study cooking books and forget to prepare the meal. Nes jeigu So that's, tu of tik course, skaitai mistake. virimo knygas ir neverdi, tada But klaida. if you study cooking book and then Bet try jeigu this, skaitai virimo put it into knygas practice, ir bandai it will be virti, of great help. praktikuoti, tai and bus labai importance. naudinga. Okay. Yeah, so this book is Taip, very recommendable. Šeštojo patriarcho sutrą labai rekomenduoju. Yeah, but first of all, study Zen Masters. Bet pirma, Zen meistro Sungsano knygos. Sixth patriarch is already translated into Lithuanian, and we are a bit stuck in editing. So But whoever- from translation of the yeah, from yeah, this I got translation. permission from the k.su. Yeah. But it's just a matter of editing, Yeah. because one was promised, and then we wait, and it appeared that the situation for her was not Yeah. very good to edit. So we have the translation, and hopefully somehow we will finish editing, because it needs to be edited, and maybe with somebody's help. Mm-hmm. And it will be possible, I hope, to publish, at least to have electronic version of the book. Lina sako, kad knyga verčiama į lietuvių kalbą ir yra redagavimo stadijoje, galbūt kažkas nori prisidėti prie redagavimo. Mm-hmm. Yes, but this sixth patriarch, there is really a lot of good teaching there. Ten tikrai daug puikių mokymų šeštojo patriarcho. For example, one of my favorite chapters, which really is helpful Pavyzdžiui, mano mėgstamiausias in skyrius, clarifying Zen meditation, aiškinantis Zen meditaciją. is the teaching about samadhi and prajna. Tai yra mokymas apie samadhį ir pradžią. Okay, so sixth patriarch explains correct meditation like unity of samadhi and prajna. Šeštasis patriarchas teisingą meditaciją aiškina kaip samadhį ir pradžios vienovę. So maybe it was kind of revolutionary at the time. Now Tuo metu it's- tai buvo revoliucinė. yeah, but he used to instruct his students to practice samadhi and prajna simultaneously. Bet jis rekomendavo praktikuoti samadhį ir pradžią vienu metu. So traditional approach is that you practice samadhi, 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 samadhi. Tradicinis požiūris buvo, kad tu praktikuoji samadhį. Then you attain prajna. Ir tada tu pasieki pradžią. Maybe you should Yeah, explain prajna, the terms. yes. Maybe you should explain what is samadhi, what is prajna. I will explain. Okay. I promise. Be patient. Būk kantrus. Aš atsiprašau, aš sunerimau, kad gal reikėtų paaiškinti terminus, bet Okay. sako, aš versiu, būk kantrus. So samadhi and prajna like cause and effect. Samadhi ir pradžia kaip priežastis ir pasiekmė. But for him, samadhi and prajna is not cause and effect. Bet jam samadhi ir pradžia ne visai kaip priežastis. There are two sides of one coin. Tai yra kaip dvi vienos monetos pusės. Okay, so that's why he said they are not separated. Štai kodėl jis sakė, jos nėra atskirtos. And what is samadhi? Kas yra samadhi? You know, when the lake Kaip pavyzdžiui, is ežeras waving, a banguoja, lot of waves, yra daug bangų. you have experience of very restless, confused mind. Patiri tokį sutrikusi neramų protą. So, but the potential of this lake is that it can become mirror, Ir to very smooth. ežero potencialas yra tas, kad jis gali tapti lygiu kaip stiklas. But as long as this wave, as this surface is waving so much, Bet kol paviršius banguoja, the quality of mirror is not manifested. veidrodžio savybė nepasireiškia. Okay, so what we are doing first, Bet ką mes pirmą darom? from what we are starting, Nuo ko mes pradedame? you must a little bit calm down Mes tengiame the nuraminti waves of the sea, tas bangas. of mirror, of lake. Tuo ežero bangas bandom nuraminti. Okay,
And then the less it's waving, ir kuo mažiau jis the more it is reflective. tuo jis labiau gali atspindėti. So finally, when the surface of the lake is very smooth, Kai paviršius ežero it lygus, turns to the mirror. jis pavirsta veidrodžiu. And the moon about this lake is clearly reflected. Ir tada mėnuo gali jame atsispindėti. Okay? So the stopping Tad stabdymas is samadhi. yra samadhi, Okay? And reflection is prajna. o atspindėjimas yra pradžia. Okay? So sometimes we call this stopping and seeing. Kartais mes tai vadiname stabdymu ir matymu. You probably heard the teaching from, this is the main method, no method in fact. Jūs turbūt girdėjote In Soto tradition, which is called shikantaza. Soto tradicijos metodą, kuris vadinasi ne metodo metodas, vadinamas shinkantaza. So they translate it like sitting quietly and reflective. Jie tai verstų kaip sėdėti Quiet. ir atspindėti. Quiet illumination, Tylus, silent illumination. tylus, bežodis, bežadis, Okay. nušvitimas, apšvietimas. Silent illumination, which means silent Reiškia tylus and illumination. ir nušvitimas. Silent illumination. Okay, so in fact, shikan means stop and see. Šikan reiškia sustok ir matyk. Shi means stop. Ši reiškia stok, Kan means see. kan Or look. reiškia pažvelk. So in other words, this unity of samadhi and prajna. Kitais žodžiais, tai yra samadhi ir pradžinos vienovė. And Sixth Patriarch says, Šeštas patriarchas sako, Sixth Patriarch says that they are not stopping and seeing. Samadhi and prajna are not different. jis sako, jie nesustoja ir nemato, samadhi ir pradžina nesiskiria. That samadhi is the substance of prajna, Jis sako, kad samadhi yra pradžinos esmė, and prajna is function of samadhi. o pradžina yra samadhi funkcija. Okay, so stopping is the substance of seeing, Tai vadinasi, sustojimas yra matymo esmė, and seeing is the function of stopping. o matymas yra sustojimo funkcija. Okay, so he is also saying it is like a flame Jis sako, tai taip pat Of kaip candle. liepsna, and light, which is spread. pavyzdžiui, žvakės liepsna ir jos liepsnos šviesa. So he also says, the flame is the substance of light, and light is the function of the flame. Jis sako, liepsna yra šviesos substancija, o šviesa yra liepsnos funkcija. Okay, so another comparison is when you light the candle Kitas pavyzdys, kai tu uždegi žvakę and the window is open, ir langas yra and atviras, wind is coming yra from outside. vėjas pučia. And this is the only source of your light, this candle. So Ir ta you try to see what's going on in this room. žvakė yra vienintelis šviesos šaltinis, bandai pamatyti, kas kambaryje vyksta, So what's going on? The flame kas vyksta. is dancing, Ir liepsna It's very šoka nuo unstable, vėjo, sometimes nestabili, kartais viena very pusė, kartais unstable. kita. So you cannot see Negali matyti, things without distortion. negali matyti neiškraipyto vaizdo. So what can you do? Ką gali padaryti? Close the window, Uždaryti langą, and then sustabdyti vėją slowly the flame ir tada lėtai stops, becomes more liepsna quiet. sustoja ir At dega some point, tolygiai. It stops, okay? Vienu metu jinai It is still full of burning energy, ji vis dar turi tos The flames, degimo energijos, even if it looks quiet, it's full of energy. nors jinai ir dega tolygiai, bet jinai vis tiek kupina But energijos, it is quiet. bet jinai rami. So, when the flame is stopping, Kai you liepsna can sustoja, very clearly see everything in the room. labai aiškiai matai viską kambarį. So, stopping the flame is the samadhi. Sustabdyti liepsną yra samadhi, Light which enlightens the whole
room. O šviesa, kuri apšviečia visą kambarį, yra pradžia. Okay, so this is correct meditation practice. Tai yra teisinga meditacijos motyvo esmė. So when you sit in meditation, Kai sėdi so meditacijoje, I always emphasize really do it as good as you can. aš visada pabrėžiu, darykite tai taip gerai, kaip tik galite. Take care to make favorable conditions for stopping and stabilizing your mind. Pasistengit sukurti sąlygas sustabdyti ir stabilizuoti jūsų protą. So when your body, breath and mind Kai jūsų kūnas, kvėpavimas ir protas are disconnected, yra are not in harmony, atsiję, nėra harmonijoje, it is like the flame which is dancing. tai yra kaip liepsna, kuri šoka vėjyje. So when you sit, Kai sėdi, put your attention here, sutelkit savo dėmesį pilvo find the apačią, balance, raskite of your body here. balansą, okay? subalansuoti savo kūną Locate your attention on breathing, which is located in this area. Ir You have the sutelkite meeting of dėmesį body, breath and į mind. kvėpavimo pojūčius pilve. Ir tokiu būdu sujungiame kūną, kvėpavimą ir protą. So body, breath and mind unifies. Kūnas, kvėpavimas ir protas susivienyje. Okay? It becomes one quality. Tampa One viena undivided quality. savybė, So, neatsiejama. so this is samadhi. Tai yra samadhi. But it immediately turns into clarity. Bet akimirksniu tai pavirsta aiškumu. Yeah? So this clarity means that you are starting being aware of the purity of your mind. Ir tas aiškumas yra tas, kad pradedi suvokti savo proto aiškumą. And this purity of mind means that you see clearly, Ir tas proto aiškumas reiškia, kad tu aiškiai matai, girdi smell aiškiai, clearly, užuodi aiškiai. clearly. When you act, you know, Kai you walk kai veiki, clearly, kai tu eini, you use your aiškiai, hands clearly, aiškiai naudoji you savo talk rankas, clearly, kalbi aiškiai and you think clearly. ir mastai aiškiai. Yeah. Taip. So Zen is not no thinking, okay? So Zen like, nėra jokio mąstymo. okay, it's correct using of your thoughts. Tai yra tiesiog teisingas minčių So, panaudojimas. Yeah. So this is one of the teaching from Tai- a little bit expanded. like Čia aš this. truputį praplėčiau atsakymą į savo klausimą, But you find this beautiful teaching, Bet very clear. labai aiškus mokymas šeštojo patriarcho. So another teaching from him is that our school always consisted of three things: Kitas dalykas, kurį jisai aprašė, kad mūsų mokykla susideda iš trijų dalykų. no thinking Nėra mąstymo, as our teaching. He said, no thinking as our teaching, reiškia ne mąstymas kaip mūsų mokymas, no form as our substance, nėra formos kaip esmė, and no attachment mūsų mokymas. as our nature, Ir, as our principle. ir neprisirišimas kaip mūsų kertinis principas. Okay, so it's also in instruction, very clear instruction to how Zen should work. Ir čia labai aiškiai instrukcija, kaip Zen turėtų veikti. You know, our mind is usually attached to our thinking Paprastai mūsų protas yra prisirišęs prie mūsų or to mąstymo. grasping external forms. You know, we are Stengiasi- always like in this three-dimensional movie. Okay, always Sugriebti interested. visokias formas. Mes Yeah. trijų dimensijų filme visą laiką esame. If there is too much clinging to your sensual Per daug griebiame savo juslinius patyrimus, impressions, yeah. So there is some attachment easily appears. tame atsiranda prisirišimas. So we are attached to our thinking, Esame prisirišę prie savo and we mąstymo are attached to the world of name and form. ir esame prisirišę prie formos ir Vardo ir formų. prie vardo ir formos pasaulio. Okay, so the medicine for our attachment to thinking is no thinking, Tai vaistai not nuo attachment, mūsų prisirišimo prie Which mąstymo means yra no nemąstymas. attachment to thinking. Tai reiškia neprisirišimas prie mąstymo. The medicine for attachment to the world of name and form is Vaistai nuo lygos, kaip čia, žodžio ir formos puoselėjimo. not being attached to sensual impressions. Yra neprisirišimas prie juslinių patyrimų. He called this no form.
Jis tą vadino, nėra formos. Okay, so when you don't attach inside and don't outside, the third point of his teaching appears. No attachment is our true nature. Kai tu neprisiriši viduje ir išorėje, atsiranda trečia idėja. Neprisirišimas yra kertinis mūsų principas. Okay, so summarize this. Apibendrinant. Don't attach to your thinking. Neprisirišk prie savo mąstymų. Don't attach to external forms. Neprisirišk prie The word of name išorinių and form. prie Then no žodžių attachment ir formos pasaulio. mind is revealed. Ir tada tokiu būdu atsiskleidžia neprisirišantis protas. Am I clear? Ar aiškiai pasakiau tą? Okay. So, yeah, that's There are two words in English at the moment I do not feel the difference. For quite some time I catch me thinking that I do not know the difference. Anglų kalboje yra du žodžiai, kur man sunku atskirti prasmes jų. Senses and perceptions. Ir perceptions. mm-hmm. Na, I believe both words are present in the English translation of the Heart Sutra. Man atrodo, kad abu du žodžiai, senses ir perceptions, jie yra širdies sutroje pakartoti jos vertime į anglų kalbą. Yeah. What are the difference? Koks yra skirtumas tarp senses ir perceptions? Okay. I hope the discussion is not going to be too academical. Aš labai viliuosi, kad čia nebus pernelyg akademinė diskusija. But so I try to simplify this. Pabandysiu suprasti. When you see the sky, Kai matai dangų, then what? tada kas? Nice. Nice. No, nice is Gražu, sako, gražu. nice is your opinion. Gražu yra tavo nuomonė. Yes. Okay, so put down your opinion. Palik So savo reflect. nuomonę. So what is this? Atspindėk, kas So your eyes says you nice. Ar tavo akis your sako, thinking kad makes yra sense. gražu? I'm asking Ne, about tavo seeing. mąstymas sako, kad gražu. Aš Nice. klausiu, ką tu matai. Nice comes later. Can you Gražu ask ateina again? vėliau. Nice come later. Comes Gražu ateina vėliau. Okay, but before nice, Bet what? iki gražu, ką matai? Please look. I'm Pažvelk asking pats. you. Aš klausiu tavęs. I'm asking you. Only that? Tik tai tai? I answered you. Aš tau atsakiau. Hmm? I answered you already. Please look. Pažvelk. Okay. Can somebody tell me what about the sky? Ar kas nors gali I pasakyti see ką that, nors uh, apie uh, dangų, uh, Alvydai? Yeah, the sky is blue, yeah? Ar dangus Yeah, mėlynas? yeah, the sky is blue. So is it senses or Ar what you say? Perception. Impressions? Perception. Perception or Dangus senses? mėlynas. Sky is blue. It is senses or perception? Pasakymas No, dangus these are mėlynas just yra two words for senses me. and That's perceptions. why I asked the Mm. question. Yeah. This Ma- is just sako, bodiless du words. žodžiai, Yes. Yeah. Yeah. kurie Just like two signs on the wall, and I do not No. feel the substance of them. Ir aš sakau, nepagaunu jų prasmės, tų žodžių. You know, there are senses, there are perceptions, and there are forms. Aš dabar turiu išversti, kadangi mano eilė dabar. Tai yra senses, aš sakyčiau, yra useless, perceptions yra suvokimai ir yra forms. Yeah. You know, it is the teaching, as Leo, helped me. It is the part of the teaching of Heart Sutra. Tai dalis No širdies eyes. sutros mokymo. Nei akių, No forms, nei formos, no consciousness of seeing. nei sąmonės, Okay. matymo. So in this way, you know, Heart Sutra destroys two kind of Yes. attachment. Mm-hmm. Heart Sutra destroys two kinds of attachment. Tai širdies sutroje kalbama apie dvi prisirišimo rūšis. Attachment to I
Prisirišimas self, prie aš, and I, my, yeah, I, aš mano man, yeah, and attachment to the world of name and form. ir prisirišimas prie That's žodžių why- ir formų pasaulio. That's why he says no eyes, no ears, no Štai so kodėl on, sako, no, nei akių, nei ausų, ir taip toliau. no color, no Nei sound, spalvų, nei garso, known to realm of I means not consciousness of nei sąmonės ryties. Okay, so it shows that you have always these senses, Tu visą laiką patiri juslės, formas and consciousness of perception. ir suvokimą. If one of these things does not exist, the whole, Be vieno iš tų dalykų neegzistuoja the whole this form disappears. visa That's why tapatybė. they are empty, because they don't Visi jie exist tušti. without the other two. Okay. Nei vienas jų negali egzistuoti be kitų. Yeah. So Buddha called this conditional origination. Kaip išversti šitą? Yes. Sąlygotas atsiradimas, dependent origination. Yeah. Dependent origination. Okay. Nothing exists, in fact, but everything is conditioned and consists of One after another. Yes, after Like- yes, they like condition mutually. They condition each other. So that's why Viskas egzistuoja says, dėl to, kad viskas yra sąlygota kitų dalykų. Štai So kodėl this- širdies sutroje sako, yeah. So that's why the final reality is emptiness. kad galutinė esmė viso ko, kad yra tuštuma. Okay. Finally we find emptiness, okay, of these things, which means there is no fixed form, there is no fixed self, Vadinasi, nėra there fiksuotos is nothing formos. which really exists. That's why sixth patriarch at the end of the poem Štai wrote šis originally patriarchas nothing. parašė, kad iš tikrųjų nieko nėra. So where does it clean? Kur galime Okay, sėsti dulkės? maybe too academical, for many people, because we go deeply. I can talk you for hours about this subtleties. Valandas kalbėti. Like some tea? Yeah. Well, thank you, Jojo. Jojo, thank you. Jojo is what's. Žodžiu, stebi mane. Okay, maybe something. Rytis. It's No, but it was interesting it's question. Very Thank you, interesting point. Magnus. Yeah. For me, if you ask this question, what is the perception or senses the same or different? Jeigu manęs paklaustum, ar perceptions ir senses tas pats ir skirtingi dalykai, Yeah, it could be the same and different. galėtų būti ir tas pats ir skirtingi. When I see this, look at this, that. When I see the blue sky, it's the same. Kai aš matau, The senses and perceptions are the same. pats išversk. Man jie gali būti ir patys ir skirtingi. Kad aš matau dangų, mėlyną dangų, ir aš sakau, kad aš matau mėlyną dangų, aš suvokiu, kad aš matau mėlyną dangų. Bet kai aš žiūriu į mėlyną dangų ir sakau, it's beautiful or not beautiful, it's different. Bet kai aš sakau, kad tai yra žiūriu į mėlyną dangų, Okay. matau, kad tai yra skirtingi, kad tai yra nuostabu, dangus tai yra So lecturing. Okay, so Suppose you I lost will- your tongue. I will go for. Okay, so maybe yeah. So talk. I enjoy my tea. Moving some tea, so you talk and we drink tea. We have hidden Zen master. Kviečia Rytį toliau tęsti. It's my habit to Yes. explain. Tiesiog Rytis mano įprotis yra. Yeah, we should remember, okay, one thing, we can talk all the time, Turime explain, prisiminti, kad mes galime but labai the main daug Zen šnekėti. teaching is open mouth already mistake, okay? Visas So, mokymas praverti burną jau klaida. yeah. So in Zen, it is said that when somebody explains too much, so Zenė sakoma, kad kažkas his pernelyg or daug her aiškina. eyebrows will fall out. Jo antakiai nukris. So after Dharma talk, I must check in the Po mirror. Dharmos kalbos reikia eyebrows patikrinti, ar aš vis dar turiu antakius. Yeah, okay, thank you. Ginte has question. Ginte has I question. have a Yeah. question about this opening of mouth.
I have a question about chanting practice. Aš noriu paklausti praktinį klausimą apie giedojimo pratybas. Yeah. And it's kind of also a paradox that really we, on one hand we are sitting with the emptiness, and on the other hand we are chanting to Kwanzaa-Boso, Jijang-Boso, and so on. So about the state of consciousness, what's inner things we are doing while chanting? What things we are doing when we are chanting? Yeah, what Yes, we just chanting. Jo, gyvas klausimas buvo savo. Viena vertus kalbam apie tuštumą, bet kažką mes darome, kai giedam Kwanzaa-Boso ar Jijang-Boso, kokią energiją mes savyje žadiname, tai giedodami. Tas atsakė, kai giedame, tik giedame. Bet she's not satisfied. Atrodo nepatenkinta atsakymą. I would like to hear some more. You know, so we say that, because you say why we are chanting when everything is empty. Jūs paklausėte, kodėl mes giedam, kai viskas yra tuščia. Why chanting to Kwanzaa-Boso or Jijang-Boso? Why we make Kwanzaa-Boso, Jijang-Boso if everything is empty? Yeah, so I understand. Kodėl, sako, kodėl mes giedam Kwanzaa-Boso arba Jijang-Boso, jeigu viskas yra tuščia? I really do like You know, Sako, man tikrai patinka giesmės. you know that everything is empty. It does not mean that the reality we live in is completely invalid. Kad viskas yra tuščia, nereiškia, kad tikrovė negalioja. Okay, so that everything has no real existence has very strong implication. Tai kad niekas neturi tos tikros egzistencijos, turi labai tokias stiprias pasekmes. It means that everything is interpenetrating. Viskas yra tarpusavyje susiję. So, because it is there is no self-existence of anything, it means that everything exists thanks to everything else. Okay. Kadangi joks fenomenas neegzistuoja pats savaime, reiškia, kad kiekvienas fenomenas egzistuoja dėl to, kad egzistuoja kiti fenomenai. So, emptiness is one side. Okay. Tuštuma yra viena pusė. The other side is truth and function. O kita pusė yra tiesa ir funkcija. Okay. Originally human beings don't exist. Iš tikrųjų žmonės neegzistuoja. Yeah. Which means are empty. Reiškia, tušti. But still you can feel pain of your tooth, Galime jausti or danties skausmą, sadness in your heart. ar liūdesį širdyje. So which means that we live not on that this emptiness, in fact, is living in the world of truth. Kas reiškia, kad tas mokymas apie tuštumą egzistuoja tiesos pasaulyje. So Heart Sutra says that form is emptiness, emptiness is form. Širdies sutra sako, kad forma yra tuštuma, tuštuma yra forma. You know, when I was on my trip to become Zen master one day, you know, I visited some Japanese teacher, Seki Kotei Roshi. Aplankiau japonų Zen meistrą Seki Kotei Roshi. And he was talking in his teisho about attainment in Zen meditation, 4 levels of attainment. Jis savo kalboje aiškino apie 4 pasiekimo lygius meditacijoje. And so I decided to use his teaching to ask him questions. That's why I was instructed by my teacher, late Zen Master Wubong. Turėjau panaudoti jo mokymo turinį, paklausti jo klausimų, kaip mane instruktavo mano Zen meistras Wubongas. He said to me, you know, find some point in his teaching. Sako, make some weapon. Kažkokį momentą jo mokyme paversi ginklu ir užpulk, sako Zen meistrą. Ta dalimi jo mokyme. Okay. So I went to his room. Aš nuėjau jo kambarį. Hello, great Zen master. I'm so happy to have opportunity to learn from your wisdom. Mokydamasis jūsų išminties. So, but you were teaching about 4 kinds of attainment in meditation. Jūs mokote apie 4 rūšis, reiškia 4 lygmenis. But Heart Sutra says that there is no attainment, there's nothing to attain. Bet Širdies sutra sako, kad nėra jokių pasiekimų. So what did you attain after
so many years Tai ago. ką jūs pasiekėt po tiek daug metų pratybų? So he started to explain intellectually, but it Pradėjo man was intelektualiai aiškinti. quite nice. Visai gražiai. So he said, you know, nothing to attain, no attainment, nothing to attain is the most difficult part of Heart Sutra. Žinai, nieko nepasiekimas yra sudėtingiausia širdies sutros dalis. You must go all this way Tu turi visą kelią tą praeiti and finally discover that attaining nothing. ir galų galę atrasti, kad nieko nepasiekimas. Sorry. Back. Sugrįžti. So Grįžtum atgal. Heart Sutra says that Širdies sutra form sako, is emptiness Forma and yra tuštuma. emptiness is form. ir tuštuma yra forma. So attaining nothing Tai- means attaining everything. Tad nieko pasiekimas reiškia visko pasiekimą. Okay? So, you know, so which means that the final meaning Kas of reiškia, teaching of emptiness kad mokymo apie tuštumą esmė, means that we must correctly attain this moment. kad mes turime teisingai pasiekti šią akimirką. Okay? Then we can discover that not attaching to everything, Tada galime atrasti, kad neprisirišimas prie nieko. attaining from attainment of emptiness, we can reflect every moment and be one. Tada mes galime atspindėti kiekvieną akimirką ir sutapti su. So once I read some poem by Zen Master Sung San, I was cleaning the cellar in Falenica. No, Cleaning what? Cellar? Rūsį. Cellar. Rūsį Falenicoje radau Zen meistro Cellar. ir aš tai valydamas. No, cleaning cellar is not nice, yeah. Rūsį valyti Not so nelabai. nice, so I'm always going inside and so much to do. But this paper is interesting. Ir rūsį, bet kažką buvo suprantinti. Much reading. Yeah. So cleaning. Aišku, tu perskaitai. Cleaning cellar, you know, I discovered a lot of good teachings. Rūsį, bevalydamas tą rūsį, atradau daug gerų mokymų. You know, once I found a piece of some poem by Zen Master Sung San, Radau Zen meistro Sung San which eilėraštį. was kind of enlightenment for me. Man buvo nušvitimas. It was simple. Tai buvo paprastas eilėraštis. He wrote one line, Jis parašė vieną eilutę. follow the moment, Sek paskui akimirką, become nothing, tapk niekuo. or opposite. Arba Become nothing, atvirkščiai. follow the moment. Tapk niekuo, sekdamas Okay, akimirką. this is perfect. Tobula. That's what Zen is all about. Apie tai yra. Become nothing. Tapk niekuo, Only by becoming nothing, tik tapdamas you niekuo. can become completely feel every moment. Tik tapdamas niekuo tu gali Like visiškai water, užpildyti kiekvieną okay? akimirką. It Kaip has vanduo, no- pavyzdžiui. Water has no fixed shape. Vanduo neturi aiškios Completely, you know, it's completely free. visiškai neprisirišęs. But when you put it to the round cup, Jeigu it becomes apvalus round. puodelis, tampa apvalus. If too high, it becomes high. Jeigu į aukštą puodelį, If I put it aukštas. on the saucer, Jeigu išpilčiau ant lėkštutės, it becomes flat. taptų plokščias. In winter time, it becomes snow Žiemą tampa and ice. ir Yeah. ledu. In very foggy day, it becomes stem. Ūkanotą dieną tampa rūku. Okay, so we attain our true nature, which is original emptiness. Mes atrandam savo tikrąją prigimtį. But this is not, tuštumą. you know, this is misunderstanding sometimes. Bet kartais tai When kelia somebody does not nesusipratimą. understand Buddhism, and it was the accusation from some. Kaip kažkas, kas It was nesupranta many years ago when Buddhism was Prieš not daug metų. well understood. So emptiness was understood like kind of, you know, nihilistic view. Anksčiau buvo suvokiama, kad budizmas moko tuštumos, iš tikrųjų moko nihilizmą. Okay, but the true Buddhist emptiness is like shiny sky, Bet tikra budistinė tuštuma yra kaip clear, švytintis dangus. bright, Aišku, without šviesus, space, ir- but full, embracing everything. bet kartu You know, apimantis viską. space gives birth to everything. Ta erdvė pagimdo viską. Okay, so this emptiness is our original face. Tuštuma yra mūsų tikrasis veidas. When you are born, this face is not born.
Kai tu gimsti, tas veidas nėra. When you die, this face does not die. Kai tu miršti, tas veidas nėra. When cloud appears, sky does not appear. Kai atsiranda debesis, dangus neatsiranda. When cloud disappears, the sky does not disappear. Kai debesis išnyksta, dangus Okay. neišnyksta. Being independent on the clouds, Būk nepriklausoma nuo žodis. it permeates all these clouds. Tai And it's in persmelkia harmony. visus tos debesis. Okay, this is our teaching. Tai mūsų And this is mokymas. correct view. Teisingas požiūris. Which means that our original nature has clear function. Kas reiškia, kad mūsų ta tikroji prigimtis turi aiškią funkciją. So when somebody is sick, Kai kažkas serga, of course we can give him medicine, galime duoti vaistą. but also once. Okay. When somebody died, it's too late for Kažkas medicine. mirė, jau per vėlų vaistam. Okay, so maybe jijang. Galbūt džidžiambos. So our true nature always follow function. Mūsų Like tikroji water, prigimtis like water seka becomes this, tą becomes funkciją, this, akimirką po becomes akimirkos. this. Okay. Vanduo įgyja formą tos erdvės, į kurią patenka. So that's why this teaching, become nothing, follow the moment. Štai kodėl tas mokymas, tapk niekuo sekdama akimirką. So which means that you have to melt down the ice brick, Ištirpdyti tą ledą, which does not match anything, you know. Ice brick, you know, it doesn't work, you know. This, no, always, okay? But when you melt it down, and our practice is melting down, this I, my, me, mitybos ir yra ištirpdymas to aš mano man. your life will be like water, like Jūsų gyvenimas liquid, taps kaip okay? vanduo, taps Always skystas. follow the circumstances, always Always complete with the prisitaiko prie situation, situacijos. always working accordingly what's going on. Visada veikia pagal tai, kas vyksta. Yeah. So that's why, maybe that's why in Zen, you know, because in Zen we have some word substance. Iš tikrųjų, Zene mes naudojam žodį substancija. And some I met because Buddhist society in Poland is very well educated now. Susitikau su budistų bendruomenė Lenkijoje. So from other schools, sometimes on some internet media, you know, like some forums, discussion forums say, oh, in k.su, in Zen, they teach about some substance, but Buddhism is not substantialism. There is no substance in Buddhism. So this is something, you know, not true Buddhism. Kažkur internete kiti budistai Lenkijoje aiškina, kad k.su Zen mokykla moko apie substanciją, bet budizmas nėra substanciškas. But substance and function is the very old teaching, traditional teaching, not only from the master Sung São, Tai labai but from senas China. mokymas, nes mes Sung São, bet iš Kinijos. Maybe the word substance appeared because emptiness was ascribed to something, you know, nihilistic, non-existent. Dėl to, kad tuštuma buvo interpretuojama kaip nihilizmas. Okay, so but according to Zen and these schools, which are ascribed to the third turning of the wheel of Dharma, Buddha nature is the true meaning of emptiness, something alive, something responding, something. That's why the Sansanin didn't. I cannot, it's kind of tiresome to do this simultaneous translation. So if somebody wants to change me, or we can go slowly. You say sentence, then I think translate. Okay. So I'm sorry, I sometimes lost it. I'm sorry. No problem. I'm fast sometimes. I'm not a professional translator. No, you are perfect. You are better than a professional. You know, but you know, maybe. So There is nothing to translate. And nothing to attain. Yeah, Emptiness of nothing to translate. okay, sure. Yeah, so maybe that's why Zen introduced this word substance. Štai kodėl Zen galbūt pradėjo tą žodį substanciją vartoti.
Because emptiness in Zen is not only lack of something. Nes tuštuma Zene nereiškia, kad kažko nėra. So in Compass of Zen we have a chapter Zen kompasas The song yra of Dharma nature. skyrius, kuris vadinasi Dharmos prigimties daina. And the Sanskrit explained this way, you know. Ir tas sensorimas taip aiškina. This is like energy which we can create anything, Tai yra kaip energija, su kuria mes galime bet ką sukurti, but at the same time being not attached and not limited by anything. bet tuo pat metu nebūti apriboti nieko. Okay? So in Zen, this emptiness has more positive, affirmative Zen žodis tuštuma turi pozityvę, tokią patvirtinančią prasme. So when we look at the poem Coming Empty Hand, Going Empty Hand, Kai mes žvelgiame į eilėraštis, mes suksano ateiti tuščiomis rankomis ir išeiti tuščiomis rankomis. so two kinds of emptiness are clearly exposed in this poem. Dvi tuštumos rūšys čia aiškiai labai atsiskleidžia. So our poem says that everything is like cloud which appears and disappears. Mūsų eilėraštis sako, kad viskas yra kaip debesis, kuris atsiranda ir išnyksta. And cloud originally does not exist. Ir iš tikrųjų debesis neegzistuoja. Yeah, some of you know this poem. Žinote šitą eilėraštį. So the cloud originally does not exist. Iš tikrųjų debesis neegzistuoja. Is one kind of empty understanding emptiness. Tai yra viena tuštumos supratimo rūšis, vienas būdas suprasti tuštumą. This is emptiness of all forms. They have no real existence. Tai yra visų formų tuštumas, jos neturi savo prigimties. Okay? So this is emptiness of all we can see here, experience. Tai yra tuštuma viso, ką mes patiriam, matom, girdime. But this is not the last word in this poem, as you know. Bet tai nėra visas eilėraštis ir net ne paskutinis. Because the poem says, but Nes toliau eilėraštis sako, bet there is one pure and clear thing, yra vienas aiškus ir tyras dalykas, which does not depend on coming, going, appearing and disappearing. Kuris nepriklauso nuo atėjimo, išėjimo, atsiradimo, išnykimo. And the question, this poem leaves us with question. Ir tas eilėraštis palieka mūsų klausimą. What is it, this one pure and clear thing? Kas yra tas vienas tyras ir aiškus dalykas? Okay. This poem does not give you now us any answer. Eilėraštyje nepateikiamas atsakymas. But you know, throws ball on your side. Bet žinot, perduoda kamuolį į jūsų aikštės pusę. Your turn. Jūsų eilė. Okay. So the question, you know, should be stick on the tip of our noses. Klausimas turėtų būti prilipęs prie nosies galiukų. Kas tai? And finally, when it's, you know, permeates our body and mind, it brings some satori. Kai tas klausimas persmelkia kūną ir protą, jisai atveda prie to satori. Okay, which means some opening. Kas reiškia tam tikrą atsivėrimą. So you cannot say about this emptiness, existing, non-existing, whatever you say, open mouth, you lose your tongue. Apie tą tuštumą labai sunku kažką pasakyti. Vos tik praveri burną, prarandi liežuvį. No, explanation is not way, you know, just experience. Aiškinimas bergždžias čia. Tiesiog tu gali tai patirti. Okay. Yeah. So the true emptiness, you know, must be attained. Tikroji tuštuma turėtų būti patirta. As pure, clear, limitless, shining mind, original mind. Beribis, švytintis, tikrasis protas. This is of course word. Žinoma, tai žodžiai. But we must use some. Bet turim kažką vartoti. Okay. Turim kažką vartoti. Yeah, well, you know, we need to use something that has double meaning when I translate in Lithuanian. To use alcohol, maybe, you know. Well, in Lithuanian, you know, this consumption, yeah. Consumption. It means, use and consume. Well, it's linguistical incident.
No, means Liquido. substance. Sometimes liquido. More questions? Algis turėjo kažką. Linas Very short thing wanted to say about this poem. Vambosunim said that actually Sung San uses this poetry, but it's very old poem. This Yes. human. Yes. This is all Algis Yes. papildo, kad nors Sung Sanas reiškia parašė tuos žodžius, bet pasak Vambosunim tai yra labai senos eilės. Yes, I don't know where this poem comes from, but for sure not from the master Sung San. Bet tikrai ne Zen meistras Sung Sanas sukūrė. From old Chinese sources. Galbūt iš senų Kinijos šaltinių. Someone read that it was from Dogen, but I never. Kažkas sakė, kad gal Dogenas parašė. But it's from Chinese sources. Bet žinau, kad iš Kinijos šaltinių. Okay, that's beautiful, and it's really look, this poem contains two kind of approach to emptiness. Emptiness of self-nature. Ir pažiūrėkit, tas eilėraštis turi du požiūrius į tą tuštumą. Savosios esaties tuštumas. Negative aspect of shunyata, of emptiness. Negatyvusis šunyatos tuštumos aspektas. And this positive. Ir pozityvusis. Because this poem says there is. Nes eilėraštyje sakoma, something. Yra kažkas. Okay. Yeah. I have a related question to chanting. Is it important to understand what we are chanting, or To what? To understand? To understand. Yeah, If so if I'm not understanding No. anything, Ar svarbu suprasti tų korėjietiškų žodžių, kuriuos mes giedame prasmę, sako man. Whatever words are in fact. Nesvarbu kokie žodžiai. They have not so much to do with reality. Nieko neturi bendro su realybe. So yeah, I love it. Okay, so human beings invented language to create civilization and to survive in better way. Žmonės sukūrė kalbą sukurti civilizaciją ir išgyventi. So we have stomach needs, Turim pilvo poreikius, we have intellectual needs, intelektinius poreikius, emocinius poreikius. Okay. So we create all Tai mes prikūrėm viską. But when you chant, Bet kai tu giedi, treat it as meditation. traktuoti kaip What is meditaciją. the meaning of your breath? Kokia, pavyzdžiui, tavo kvėpavimo prasme? to stay alive. Yeah, Kad būčiau gyva, but without explanation. bet be paaiškinimų žodinių, kaip atsakyti. That's the meaning of breath. Štai kokia yra prasmė kvėpavimo, jis pademonstravo. Okay, so when you chant, just treat it as breathing. Kai giedi, tokiu pat būdu traktuok tai. No, but of course, some words can inspire us. This is the Aišku, kai kurie žodžiai mus gali įkvėpti. no, this is the value of words, that they inspire us. Žodžiai turi tokią vertę, kad jie gali įkvėpti. Like recipe for cooking book, it's prescription. Yeah, prescription. Pavyzdžiui, virimo receptas. Recipe. Okay. So in itself has no value. Okay. Bet kaip savaime tas virimo receptas neturi jokios prasmės, jeigu neverti. If you stop at reading. But when you use this to prepare, it inspires you, gives you some knowledge how to do it. Bet jeigu tą idėją perskaitę virimo knygos recepte panaudoji virimui, tada You know what is the connection between tomato koks ryšys, pavyzdžiui, yra tarp and this? pomidoro ir va šito daikto. Jis pavaizdavo, kad atsikanda ir mėgaujasi pomidoro skoniu. No connection. Jokio ryšio. But there is in our books is translation. Yes, but there is You translation. can read. Yes. Bet Algis sako, ten knygos gale yra vertimai į lietuvių kalbą. Ne Galima visur. paskaityti, ką mes giedame. Yeah, for Yeah, those that's who
are afraid to taste tomato without some recommendation, a description. So Tie, kurie bijo paragauti pomidorą be rekomendacijų, galima pasiskaityti apie to. Okay. So it's the sound. Tai garsas. Yeah, so the sound. Tai That's important. Tai garsas yra svarbu. Perceiving your sound, other people's sound. Tu suvoki savo garsą, kitų žmonių garsą. As your sound connects with other sounds. Kaip tavo garsas susijungia su kitų žmonių skleidžiamų garsų. And other sounds feels your own sound. Ir kitų garsai susijungia su tavo garsu. Okay, when they interpenetrate Kai each other jie skamba unisonu. and make beautiful, more or less, simple. Sukuria daugiau ar mažiau gražią dainą. Linas. When chant, just chant. Linas. When chant, just chant. That was the question? Just do it. No, I just, because it happened that I seems to be interrupted our teacher and master, so yeah, I just finished. But you finished. But some people, some great masters, they used to say that everything what is repetitive kills eventually possibility to see clearly. Repetitive. Yeah. Mm-hmm. To see clearly what is in front of us, because you repeat, you sit in meditation, you chant, you do it every day, and it kills a natural possibility to be in the moment, just because of that being repeating, and it aš išversiu lyg taip. And it kills that, or at least maybe. Because of repetition. Yeah, repetition. So becomes routine. Pavyzdžiui, Krishnamurtis yra toks įdomus mąstytojas. Especially, I should emphasize Krishnamurti. Yeah, sako, kad kartojimas, kasdienis, nuolatinis, ilgalaikis kartojimas kažkokių tai dalykų, mantrų, sėdėjimo, giedojimo, užmuša galimybę tiesiogiai išgyventi ir matyti momentą ir tą realybę, kurią mes siekiam tik patirti, tą potyrį. Yeah. What would You know, Roland, the president Ronald Reagan was suffering from Alzheimer. Prezidentas Ronaldas Reiganas kentėjo nuo Alzheimer. And once he said that this is very interesting ailment. Ir jis pasakė, kad tai įdomi liga. Because every day you have a lot of new friends. Okay, so don't know is also very good ailment. Tai nežinau, yra labai geras draugas. Okay, so when your mind is empty, it's not so much traces. Kai tavo protas yra tuščias, ne taip čia daug traces, you mean? Not so many traces, ne tiek daug pėdsakų. Traces. Ne tiek daug pėdsakų. Remains. Ne tiek daug pėdsakų. Footprints. Yeah. So when you're what I wanted to say. I forgot. Hello, nice to meet Yeah, you know, I have some client, some friend who has mother suffering, from Alzheimer. Aš turiu bičiulį, kurio mama serga Alzheimer.
So, 10 minutes after lunch, she was, where will be the lunch? Po 10 minučių po vakarėlės, tai we are kada laughing, vakarienė of bus? course. Aišku, mes juokiamės. Yeah, but coming back to Zen, Bet grįžtant prie Zen, so when your mind is really empty, kai tavo protas tikrai it tuščias, does not make so much accumulation. jis nėra tik, kad sukauptų kažką daug, Because there is no so much accumulation, nes niekas nekaupiama. there is always space, empty space, ready to embrace what you are facing. Sukuriama tuščia erdvė priimti tam, su kuo susiduri. That's every moment is the new moment, new moment. New Kiekviena moment. akimirka yra nauja akimirka, nauja akimirka, nauja akimirka, nauja Yeah. akimirka. So in Zen we say life and death Mes sakome, gyvenimas ir mirtis is coming and going from moment to moment. ateina ir išeina akimirka po akimirkos. So each moment we try to die Kiekvieną akimirką mes bandome and at the same time be born ir gimti vėl, to the new moment. nauja akimirka. So, in such case, every impression Tokiu is atveju new. kiekvienas įspūdis yra naujas. Yeah, it was not just idea. I read some about some experiment, about detection how brain reacts. Aš skaičiau, kaip mokslininkai tyrinėja, kaip smegenys reaguoja. So not meditating people were checked, yeah, Nemedituojantys žmonės buvo patikrinti and some old meditation practitioners ir patyrę medituotojai buvo were patikrinti. serving the same impulse. Ir buvo siunčiamas tas pats signalas, So tas pats when garsas. so this meditating, their action was weaker. Nemedituojantys žmonės į pasikartojantį signalą reaguodavo, ilgainiui liaudavosi kreipę dėmesį. So leading to some indifference finally. Galų galėje tiesiog nebegirdėdavo to pasikartojančio signalo. But these, I don't know, monks, yogis, practitioners were serving, Bet the same impulse. mokslininkų registratoriai fiksavo, kad meditatorių smegenys pasikartojantį garsą visą laiką registravo So the kaip reaction kiekvieną kartą. the reaction was always alive and new, very new. Okay, because empty mind does not keep empty. Nes tuščias protas nieko nelaiko, todėl tas pasikartojantis signalas meditatoriam kiekvienąsyk kaip naujas. Yeah. Interesting. It would be interesting for people of Alzheimer to check this. To people with the Alzheimer to check this experiment. Sako, Maybe. patikrinti, ar jis sako su žmonėm, kurie turi Alzheimer. No, it was practitioners. Ne, ten buvo praktikuotojai. It's maybe it's advanced stage of practice, Yeah. Okay. So every moment is fresh. Kiekviena akimirka šviežia. Interesting about the Alzheimer, I was listening to the conference where His Holiness Dalai Lama was attending with some very, very big scientists that were investigating all these Alzheimer cases. And His Holiness didn't have an answer. They say that our Buddhism doesn't have an answer, and we rely on how to cope with that, and we rely on to scientists. But and these scientists, that it's clear that they were somehow connected with the practice. They say, but we investigate some different Alzheimer cases, and they say some people with Alzheimer, they are very unhappy. They are stressed and they have despair and blah blah blah. But there are people that are totally happy and they accept it. And actually, to joke or not to joke, but we are, in a sense, we are trying to be Alzheimer. Don't Because say. even though you experience the moment from moment, it should be new. You should not keep the memory. Linas paminėjo, kad konferencijoje mokslininkai paliudijo, kad Alzheimerį sergantis dvejopai reaguoja savo ligą. Vieni yra prislėgti, bet yra dalis Alzheimerį sergančių, kurie džiugiai priima tas naujas akimirkas. Tai
Linas metaforiškai sako, mes kaip ta džiugioji Alzheimerininkų dalis. So I'm sorry, but I don't agree. Okay, we are not going the same way. Neisim tuo keliu. You know, memory is okay. Atmintis yra gerai. I said that I don't remember yesterday, but in fact I remember. Sakiau, kad neprisimenu vakar, bet aš prisimenu. Yeah, cheater. Dharma cheater. Dharma teacher, Dharma cheater. Because if you are with Alzheimer, you cannot help the others. Yes, of course. You know, our don't know means no attachment. Mūsų nežinau reiškia nėra prisirišimo. In fact, when you meditate, your intellectual, this accumulation is correct, you know, because we need knowledge, okay? Mums reikia žinių ir mes jas panaudojame. Meditacija. Even it becomes more accessible. Kaip tik meditacija atveria. I can see how galimybės panaudot protą dar labiau. Yeah. So as every human being, I have some weaker days, better days. Kaip ir visi žmonės, aš turiu geresnių ir prastesnių dienų. So my meditating for years mind sometimes becomes hazy and cloudy. Kartais mano metus medituojantis protas būna apsiblausęs. And you know, also my intellect, you know, and my memory doesn't work so well. Nedirba gerai. Okay, but when my mind is clear, bet kai mano protas aiškus, I can easily connect with everything I want. Aš lengvai susijungiu su viskuo, su ko reikia. Yeah, on condition I have. Su sąlyga, kad aš taip turiu. Okay, so our don't know means freedom, that you stay with no attachment mind. Tas mūsų nežinau reiškia laisvę, kad tu esi neprisirišęs. So Joeng Hye said, no attachment, no attachment to form and no attachment to thinking wakes up your true nature. No attachment. Joengas sakė, kad neprisirišimas prie formos ir neprisirišimas prie mąstymo pažadina mūsų tikrąją prigimtį. But no attachment to form does not mean detachment from form. Bet neprisirišimas prie formos nereiškia atsisiejimo. No attachment to thinking does not mean detachment from thinking. Neprisirišimas prie mąstymo nereiškia atsisiejimas nuo mąstymo. It means freedom. Tai reiškia laisvę. Okay, so that's our practice is all about. Tai apie tai mūsų pratybos. Okay. Yeah. Seeing without attachment, hearing without attachment. Matymas be prisirišimo, klausimas without prisirišimo, elgimasis be prisirišimo. Thinking without attachment. Mąstymas be prisirišimo. Okay, so the space embraces everything. Erdvė apima viską. But it's not limited by anything. Bet nėra pribota nieko. Okay, so that's. Štai ką norėjau pasakyti. Okay, maybe some last important question. Galbūt paskutinis labai svarbus klausimas. Somebody that are in interview room promised to ask questions. No, you. Who? Both. Two questions. You know, but you probably asked me. I had some questions, but I asked publicly. Did I? Okay, so maybe you forgot, yeah. But I have a question. No question? I have a question. Oh, perfect. Yeah. So the last question, okay? Paskutinis I klausimas. want to finish interviews. Nes noriu užbaigti interviu dar šiandien. Okay. So the lake that has waves. Tai tas ežeras, kuris turi tas bangas. Yeah, and we are waiting till the lake will be still to have this clear reflection. Laukiam, kol bangos nurims ežere, kad atspindėtų jisai. And how that is related to the meditation and clear mind and the thoughts. Kaip tai susijęs How, su excuse me, how? To the meditation practice, when we have sometimes clear mind and sometimes the thoughts are coming. Yeah. I understood that both are important and both needs to be present. We cannot go for the
totally clear mind. The thoughts needs to be there. Are these thoughts this reflection, or are these thoughts exactly what doesn't give this reflection, possibility for reflection? Oh, sorry, that was... Jo, tai žodžiu paprašė paaiškinti metaforą apie ežero bangas ir atspindėjimą, kaip tai susijęs su mintim ir meditacija. So can you simplify your question? Yeah. So I was inspired by this example of the lake that has waves. Yeah. And then when we calm down, it's clear and it reflects. Yes, but thoughts are coming. But thoughts are waves, right? Thoughts are waves. I was thinking, are the thoughts, are this reflection, This is metaphor. or are the thoughts exactly the Mintis yra waves? bangos ar atspindys. Are they influencing negatively, or this is exactly what I should... So, coming back, well, so far what I understood, she's asking, the thoughts is the wave or reflection? Yeah, so so waves are attachment. Bangos yra prisirišimas. Okay, there is difference between thoughts and thinking. Yra skirtumas tarp minčių ir mąstymų. Thoughts, mintis, you are standing on the platform in the railway station. Tarsi stovi traukinių stoty ant platformos. Trains come and go. Traukiniai atvyksta ir išvyksta. To Kaunas, to Vilnius, to Warsaw, to Moscow, no. Especially since yesterday. And you have no choice. You are not the owner of this company. So at this point, you have no choice. You have no choice. You are not the owner of this railway company. But where you have choice? Negali suteikti traukinių, bet kur tu turi pasirinkti? Enter the train or not? Pasirinkimą turi ar lipti į traukinį, ar nelipti į traukinį. Okay? Trains coming and going, there are thoughts. Traukiniai atvykstantis ir išvykstantis yra mintis. Going, the temptation to enter the train, is thinking. Pagunda lipti į traukinį yra mąstymas. Okay? So just stay. Tiesiog lik. Bye-bye. And stay. Okay? So strange passenger spending his journey on platform. Leidžianti laiką ant platformos. Okay, so waves means that you are attached to thinking. Bangos reiškia, kad esi prisirišusi prie mąstymo. Clouds and sky are not different. Debesys ir dangus nesiskiria. So nothing wrong with your thoughts. Nėra nieko blogo su But attachment prisirišimas and going for this journey, ir keliavimas, which they propose you, siekimas paskui kelionė pasiūlė, makes you not present here. Okay, so this attachment. Tu nebesi čia dėl to prisirišimo. Okay, so we can sometimes see. I saw many times, people sitting on cushions and crying. Aš tai daug kartų mačiau žmonės sėdi po That's okay. That's okay, but it means that they entered some train. Bet reiškia, kad jie įlipa į kažkokį traukinį. I don't I don't feel it is bad, okay? But this is attachment. Bet tai prisirišimas. When your mind is peaceful and quiet, kai tavo protas ramus ir thinking taikus, becomes non-thinking. mąstymas tampa nemąstymu. Okay, it is like drawing on water. Tai yra kaip piešimas ant vandens. Yeah. You draw some, but at the same time it disappears. Tu tarsi pieši, bet tuo pat metu vandens piešinys išnyks. So when our mind is very clear and unmoving, Kai mūsų protas labai aiškus ir reveal nemąstymas, their empty nature. mintys atskleidžia savo prigimties tuštumą. And no attachment. Ir nėra It's prisirišimo. Okay? Ir suvoki tą But neprisirišimą. thoughts must appear because we call this karma. Bet mintis turi atsirasti. Tai vadiname karma. So in Buddhist psychology, like
like in Yogacara, for example. Budistinė psichologija. Sansan also use this model, and the Zen traditions use this model. Yra There is alaya vijnana, which means storehouse consciousness. tokia alaya vijnana, kuri yra kaip ir sąmonės sandėlys. Atsargų sąmonė. Yeah. So all our experience is stored deeply, like seeds, in this Visa very mūsų deep consciousness. patirtis saugoma saugykloje labai giliai. So the storehouse consciousness is, you know, interpenetrates almost with this Dharmakaya, the pure. So in Korea they say the pure white nature. Tas saugykla yra labai glaudžiai susijusi su Dharmakaya, padėkit man. Pure bright nature. Su tikrąja Tyra. tyra prigimtimi. Okay, so when you in practice wake up your pure nature, this Dharmakaya, you always touch the storehouse Ir kai consciousness. tu pažadini tą Dharmakaya, tą tyrąją prigimtį, tu drauge palieti ir saugyklą. Okay, so this one, Zen Master Sung San used to teach strong practice, strong demon appears. Štai kodėl Zenas Suksanas mokė, stiprios pratybos iškviečia stiprų demoną. More dharma sometimes Daugiau means more dharmos karma, because you wake Reiškia up daugiau you know, karmos, the content. nes tu pažadini tą But- turinį savy. But if your bright pure nature is constantly cultivated, it becomes host. It becomes, Bet you jeigu know, tavo ta tyroji šviesa the boss prigimtis yra of your puoselėjama, karma. galų galiai jinai tampa tavo karmos šeimininkė. Okay, so but karma appearing and disappearing. This Karma is atsiranda almost išnyks. automatic. Beveik automatiškai. Okay, so just don't cling. Tiesiog neprisirišam. Okay. Do you mean not following the karma? Yes, not following the karma. Tiesiog nereikėtų sekti. Yeah. So I wanted to say something. Dar kažką pridėsiu. Oh yeah. Never mind. So meditation is always kind of double process. Tad meditacija yra toks dvigubas procesas. You have insight into unconditioned mind, Turi įžvalgą į tą nesąlygotą protą, but you have also already insight into your karma, bet taip pat drauge turi įžvalgą į which savo means karmą, then conditioned aspect of mind. kas yra sąlygotas proto aspektas. So sometimes I experience this many times, you Aš know, daug sykių tai esu so patyręs. bright and pure, Taip. sitting. Taip, toks aiškus, tyras sėdėjimas. It suddenly, Ir staiga, buh, you know, some old pain appears. kažkokia sena Or some kančia stupid atsiranda. impulse. Kažkoks kvailas Nobody impulsas. knows why. Kodėl niekas No, nežino? because you touched the storehouse Nes consciousness. tu palietei tą saugyklos sąmonę. Okay. Yeah. So we have a few hours of practice still. So I Porą hope valandų pratybų do it turime. yourself, really. Tikiuosi, And kad padarysite patys. Don't tai. stop your practice. Yeah. Don't make this stay here, you know, Nestabdykit savo praktikos. because stay here is really wonderful. Nes buvimas čia yra tikrai But nuostabus. staying in such wonderful place Bet buvimas tokioje cannot nuostabioje be the vietoje only condition of our practice. negali būti vienintelė Okay, mūsų so- pratybų sąlyga. Take this mind of practice Neškitės šį pratybų and your protą experience and put it into ir your savo everyday life. patyrimą ir Practice dėkite every day. kasdieninį gyvenimą. Praktikuokite Okay. kasdien. Then really your mind will be more and more Tikrai clear and jūsų protas open. bus aiškesnis ir atviresnis. Okay. And Gerai. so please, when you sit, Prašau, kai sėdit, just sit in very awakened. Don't waste your sėdėkit time. budriai, nešvaistykit Don't laiko. follow your fantasies. Nesiekit savo fantazijos. Just put all your effort, of course, Relax relax tas pastangas, aišku, atpalaiduotas pastangas, this attention into clarifying this moment, the pure išaiškinant presence, šią akimirką, į tyrą buvimą, this pure presence. tyrą buvimą. Cultivate this. Puoselėkit. Okay, make your practice
of sittings, especially, you know, the Pavirsti savo periods pratimus. of really awakened state of mind. Yeah. So we have wonderful practice here. Tad čia mes turime puikias pratimus. Thank you, Linas, Labai ačiū Linai for everything, for this miraculous place. už šį nuostabį erdvę. And thank you for everybody. Ir for ačiū this visiems wonderful practice, for coming, nuostabias pratybas, už tai, and kad you čia know, atvykote. joining this very boring training. Prisijungėt prie šių labai nuobodžių ir sunkių pratybų. Yeah, you know, sometimes, you know, there are many much more interesting things to do in life. Yra žymiai įdomesnių dalykų gyvenime negu zen. But anyway, you come here and Bet see, jūs čia atvykote ir you sweat, you complain about the pain in your knees. prakaituojat, skundžiatės skausmu keliuose. Kodėl tai darot? Kodėl tai darot? We don't know, yeah, Mes nežinom, ar ne? but we feel. Bet mes Our jaučiam. mind does not Savo know. protas nežino. Our thinking cannot answer it, but we Jūsų feel mąstymas this with negali our paaiškinti. heart. Bet mes tai jaučiam savo širdimi. That's why when somebody asks the Master Dogen, Kažkas kaip paklausė, some monk, why do we practice? kodėl mes praktikuojame, paklausė daugiau. He said, I don't know. Jis atsakė, aš nežinau. This is like flowers. Tai yra kaip gėlės Follow the sun. arba saulėgrąžos, kurios And they gręžiasi don't sau. know why do they do it. Jos nežinau, kodėl jos gręžiasi. Okay? So flowers have natural attraction to the sun. Human beings have natural attraction to the truth. Gėlės natūraliai traukia saulę, žmonės natūraliai traukia tiesą. Okay? Even if we don't understand, Net į nesupratą. we feel the smell Mes užuodžiam and want to realize this one day. ir norim tai suvokti vieną. Okay? So I hope Tikiuosi, everybody will sacrifice this great work, devote this great work. visi atsiduos. Attain enlightenment Pasieks nušvitimą and take care of all beings in ir this pasirūpins visom world, gyvūnam. which is full of suffering. Yeah. Thank you.